Mabusler Rusiye akimiyetini zapt etme ıntıluvı içün tutuldı. Bunı Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde şaat sıfatında sorğudan keçirilgen FSBniñ operativ hadimi Rinat Valiulin, Servet Gaziyev, Cemil Gafarov, Alim Karimov, Seyran Murtaza ve Erfan Osmanovnıñ davası baqılması çerçivesinde ayttı. Qabaatlanğanlar Borçoqraq qasabasında toplaşıp, diniy ve siyasiy meselelerni muzakere ete ediler, dey şaat. Mabusler 2019 senesi mart ayında Aqmescit şeeri ve Aqmescit rayonında keçirilgen kütleviy polis taramaları neticesinde daa diger 20 qırımtatarınen beraber tutulğan edi. FSB hadimi aytqanına köre, operativ tedbirleri tek 2016 senesine qadar keçirilgen. Bundan soñ davağa alâqası ola bilgen insanlarnı belgilegenler. Şaat qabaatlayıcı tarafınıñ suallerine yahşı cevap bergen, imayecileriniñ bir çoq suallerine cevap berip olamağan, sanki dersiñ er şeyni unutqan. Были вопросы, связанные, каким образом они установили факт того, что эти пять человек разрабатывали планы, пытались приобрести оружие или приобрели оружие, приискивали людей для захвата власти там в Крыму, агитировали людей на это. Он сказал, что он эти факты не установлены, то есть не задокументирован факт касательно приобретения оружия, там, боеприпасов. А что касается госпереворота, то у них была некая идея, которая заключалась в том, чтобы среди людей распространить запрещенную идеологию, а потом захватить власть. Mabuslerni tanımağan kişi gizli şaat sıfatında olarğa qarşı şaatlıq ete. 25 qırımtatarı davası boyunca tutulğan diger 5 siyasiy mabus Riza İzetov, Raim Ayvazov, Remzi Bekirov, Şaban Umerov ve Farhod Bazarovnıñ davası çerçivesinde özüni Ramazanov kibi tanıtqan gizli şaatnı sorğudan keçirgenler. Advokat Rustem Kâmilev qayd etkenine köre, o mabuslerni bile degenine baqmadan iç birini tanıp olamağan. Prokuror qabaatlayıcı tarafı içün hayırsız olğan sorğunı toqtatıp, şaat taqiqat devamında bergen şaatlıq protokolı aydınlatılmasını talap etken. Anda ise şaat er kesni tanıy ve belgilep ola. В процессе допроса выявилось, что Рамазанов по голосам, ранее он говорил о том, что он по голосам знает людей этих, опознает, а в этом заседании выявилось, что он сегодня, например, на Ситхалилова Рустема, когда начал допрос Ситхалилов Рустем, он сказал, что его допрашивает Сулейманов Эскендер. Когда его начал допрашивать Сулейманов Эскендер, и на вопрос, знаете ли вы меня, кто я, он сказал, что это Яников Асан. Когда начал допрашивать Яников Асан и сказал, знаете ли вы меня, кто я, назовите мое имя, он сказал Ситхалилов Рустем. То есть, ну вот сегодня в заседании мы стали очевидцами того, что там, я не знаю, сидит лицо, которое вообще не знает людей этих. Şeer stadionı qadimiy musulman mezarlığı üstünde. Eski Qırımdaki şeer stadionı territoriyasında qazma işleri keçirilgeni vaqıt 13 asırğa ait olğan musulman mezarlığınıñ baş taşları çıqıp başlağan. Taşlarnen beraber insan naaşları da körüne. İşğalciler 33 million ruble ayırıp 2022 senesine qadar stadionnı abadanlaştırmağa niyetlendi. Qazıp çıqarılğan baş taşlar üstünde arap ariflerinen yazılar. O zamanları Eski Qırım Solhat adını taşıy edi. Eski Qırımda bu künlerge qadar o zamanları Özbek han tarafından qurulğan qadimiy cami alâ da faaliyet köstermekte. Yerli sakinler qazma işleri başlatılğan yerde arheologlar çalışıp, qadimiy mezarlıqtaki qabirlerni ögrenmek kerek dey. Появились все остальные камни. Вот этот большой первый вышел. Потом вот такие плиты вышли. Вот мы одну оставили, потому что места не было. Да, в одном же İşğalcilernen işbirlik yapqanlar içün imtiyazlar olmaması içün Qırım serbest iqtisadiy zona qanunı deral lâğu etilmeli. Bunı Yuqarı Şura menbasından Golos fraktsiyasından halq deputatı Rustem Umerov ayttı. Bunen beraber Umerov işğal etilgen Qırım sakinleri Ukraina qıtasında rezident olmağan şahıslar statusında olğanı diskriminatsiya dedi. Deputatlarnı ise yaqın vaqıtta tamır halqlar qırımtatar halqınıñ statusı aqqında qanunlarnı ve qırımtatar milliy territorial muhtariyeti teşkil etilmesi içün Ukraina Anayasasına kerekli deñişmeler kirsetmege çağırdı. Umerovnıñ sözlerine köre, bu deñişmeler Qırım işğalden azat etilmesini tezleştire bile. Криму до нашого суверенітету. Цю вільну економічну зону Крим треба скасувати. Я переконаний, що скасування вільної економічної зони Крим та прийняття пакету законів Кримська платформа стане потужним сигналом для міжнародних партнерів. Зокрема, і для тих, хто вже в серпні приїде в Україну на перший саміт Кримської платформи. Ми маємо постійно показувати світу, що Україна не лише просить про допомогу, а й сама робить важливі кроки для деокупації півострова. Tecavuzcığa tarihiy hatırlatma ya da tekrarlay bilemiz aktsiya qırımtatarca. Qırımtatar ve ukrainler Kiyevde çalışqan Rusiye elçiligi ögünde mısqıl aktsiya keçirdi. 450 yıl evelsi bu künleri Moskva Qırım hanı Devlet Geray tarafından yaqılğan edi. Aktsiya iştirakçileriniñ ellerinde hanlıqnıñ atlı askerleriniñ resimleri, elçilik ögünde at üstünde han, bayraqtar ve mırzaqlarnen qaravulları. Rusiye elçiliginiñ pencereleri tübünde Devlet Geray ordusınıñ Ey ğaziler sefer marşı yañğıray. Numayışnı elçilikniñ bir açıq penceresinden seyir eteler. Qora yanında tikenli telge sarılğan insanlar oynay. Mında em faal, em de sabıq siyasiy mabüsler, em de vaqtınca Qırımnı terk etmege mecbur olğan insanlar ve Kiyev sakinleri. Naşçadkiv, зокрема кримськотатарських, які показали нам, як треба вирішувати всі проблеми з Московією. До речі, я сам мешканець Севастополя і вірю, що я повернуся до свого рідного міста. Слава Україні! Мені 2 роки цей Грозний, чи як його, Іван, не платив данину моєму дідові. І у мене немає знаряддя, я нема, дивіться, феска є, все є, вона така гарна, а я без плаття. Мені потрібно, щоб вони виплатили данину за всі ті роки, не тільки за ці 8 років, 8 років, коли у нас іде війна, а за всі ті 300 років, коли вони згноблюють і знищують кримсько-татарський народ і український народ. Ми все від них візьмемо. Tarihçı Gülnara Abdullayeva qayd etkenine köre, Moskva bütünley yanıp bitmesine küçlü yel yardım etken. Devlet Geray 40 biñlik ordusınen barıp, söz diñlemegen vassalı olğan Rusiye çarını tek ögretmege istegen. İvan Groznıy na протяжении многих лет нарушал мир и границы с Крымским ханством, а так как он был вообще еще и вассалом Крымского ханства, более того, он вел 10 лет политику, чтобы одеть на себя, Иван Грозный вел политику, чтобы одеть на себя корону византийских императоров и тем самым поставить себя выше своего сюзерена крымского хана. И Девлету Гераю просто пришлось собрать 40-тысячное войско и подступить к Москве. И в результате Москва запылала. Performansnıñ teşkilâtçısı Arsen Tartan aytqanına köre, ecdatları yapqan seferini tekrarlap, elçilik binasını yaqmaq maqsat qoymağanlar. Tecavuzcı devletke tek cinayetler başlatıp, soyqırımlar yapmaq yerine öz memleketini abadanlaştırmaq kerek olğanını köstermege tırışqanlar. У всех бывали победы или поражения, но гордиться прошлым, не достигая ничего в настоящем, это так себе стиль жизни и государственная политика. Поэтому прежде всего бы пожелал, чтобы каждый в своей стране пытался бы выстроить политику для своего народа, а не пытался строить жизнь и русский мир за пределами своей страны. Aktsiya soñunda er kes açıq avada Gülnara Abdullayeva 450 yıl evelsi Qırım hanlığınıñ altın devrinde olğan vaqiağa bağışlanğan filmni seyir ettiler. Когда терпение Девлета Герая иссякло, он отдал распоряжение поджечь увеселительный двор князя Коломенское. Владислав Стужук, Ислям Пинка, Заман, АТР. И не дашь мне клятвенной грамоты за себя, за детей и внучат своих. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков надійна допомога.